Neden bazı oyun kanalları 3 ayda 5 ayda patlıyor da senin kanalın 1 yıldır yerinde sayıyor? Merak ettin mi? Bu videoyu izledikten sonra büyük kanalların nasıl büyüdüğünü ilk kez net bir şekilde anlayacaksın. Eğer sen YouTube'da bir oyun kanalı açarak büyük kitlelere ulaşmak istiyorsan, kanalını büyütmek istiyorsan öncelikle YouTube algoritmasının oyun kanalları üzerinde nasıl çalıştığını bilmen lazım. Ben sana bu videoda kafanda hiçbir soru işareti kalmayacak şekilde algoritmanın oyun kanalları üzerinde nasıl çalıştığını aktaracağım. Ve emin ol bu videoyu sonuna kadar izledikten sonra bir aydınlanma yaşayacaksın ve videonun eskisinden en az 10 kat daha fazla izlenecek. Eğer sen YouTube'da başarılı olmak istiyorsan, yüksek kitlelere ulaşmak istiyorsan bu işin matematiğini bilmen lazım. Yani ne demek istiyorum? Sen bir kanal açıyorsun, tamam mı? Oyun kanalı oluşturdun. Ya işte ben oyun oynarken bir yandan oyun çekeyim, paylaşayım. Belki izlenir, belki tutarım. Mantığıyla ilerlersen hiçbir yere varamazsın. Öncelikle YouTube'un bu konuda nasıl çalıştığını bilmen lazım. YouTube algoritmasının neye dikkat ettiğini bilmen lazım. Ben şimdi size bu videoda en önemli bilgiyi en başta söyleyeceğim. Video sonlarına doğru da size sürpriz tüyolar vereceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle oyun kanalları YouTube arama servislerinden değil, YouTube öneri servislerinden izlenme alır. Yani nedir bu öneri servisleri? Birincisi göz atma özellikleri, ikincisi YouTube video sonu önerileri. Peki videolarımda bahsetmiştim. Göz atma özellikleri nedir? Ufaktan bir üstüne değinip konuma devam edeceğim. Şimdi YouTube ana sayfasına geldim. Burada görmüş olduğunuz bütün videolar göz atma özelliklerini taşıyor arkadaşlar. Çünkü burası YouTube'un ana sayfası. Ana sayfa izlenmeleri göz atma özellikleri olarak değerlendirilir. Peki sistem nasıl çalışır? Diyelim ki ben örnek veriyorum Easter Gamers TV'den Dying Light isimli bir oyun videosunu izliyorumdur. İşte bu yayıncıyı çok seviyorumdur. Bunun videolarını takip ediyorumdur. YouTube bana der ki dersen demek ki bu Dying Light oyununu izlemeyi seviyorsun. Ben sana bununla ilgili videolar önereyim der. Sonra sen ana sayfanda gezinirken bir bakarsın farklı YouTube kanallarının Dying Light videoları, canlı yayınları karşına çıkar. Sadece bir tane mi çıkar? Hayır. Böyle aşağıya inersin. Dying Light oyunları sürekli karşına çıkmaya devam eder. İşte biz buna YouTube'da göz atma özellikleri diyoruz. Mesela bakın 2,5 saatlik videonun ben buraya kadar 50. dakikasına kadar izlemişim. Sonradan sizlere bu videoyu çekmeye karar vermişim. Bir anda nasıl karar verdim ben de bilmiyorum. Dolayısıyla sen bir oyun kanalı açtıysan sen YouTube aramalarından değil, yani buradaki arama motorundan insanlar seni arayarak bulamaz. Ama YouTube ana sayfasından yapılan önerilerle izleme kasarsın. Peki şimdi ben oyun kanallarının hangi servisle çalıştığını öğrendim. Peki benim videolarımın ana sayfada çıkması için neler yapmam gerekiyor? Ben bir video yüklüyorum. 3 gün oluyor, 5 gün oluyor. Sadece 30 kişi izliyor, 40 kişi izliyor diyorsan eğer ikinci adımımıza geçelim. Arkadaşlar bakın, eğer senin kanalın YouTube ana sayfadan izlenme alacaksa, YouTube öneri servisleriyle çalışan bir kanalsa başlık, açıklama ve etiketine yüksek derece dikkat etmen lazım ve bu konuda neler yapabileceğini bilmen lazım. Yani ne demek istediğimi birazdan çok iyi anlayacaksınız. Şimdi öncelikle arkadaşlar bizim videolarımız insanlara önerilecek. Bizim bir şekilde videolarımız birilerine önerildiği zaman insanların o videoya tıklayıp bizi izlemesi gerekiyor, değil mi? Şimdi ilk adımımız o videoya tıklattırmak. Peki bu konu hakkında ne yapabiliriz? Öncelikle birincisi küçük resmin kaliteli olmalı. Bak bu YouTube küçük resmin nasıl yapılır videosu değil. Artık bunu sen nasıl yaparsın bilmiyorum. Konuyla alakalı bak. Hangi oyunu oynuyorsan o oyunla alakalı bir küçük resim yapıyorsun ve özellikle kaliteli ve dikkat çekici olmasına özen gösteriyorsun. Bunun hakkında benim sana önerim büyük kanalları analiz et. YouTube'a çektiğin oyunla alakalı bir arama yap ve bir bak insanlar nasıl küçük resimler kullanmış. Şimdi biz senin videolarının insanların nasıl karşısına çıkacağını anlattık. Adım adım ilerliyoruz. Öncelikle küçük resmini gördü burada gezen bir vatandaş. Senin küçük resmini beğenmesi gerekiyor. Dikkatini çekmesi gerekiyor. Şimdi ikincisi, göz direkt senin atmış olduğun başlığa gidiyor. Dolayısıyla sen YouTube'daki başlık matematiğini bilmezsen insanlara videonu tıklattıramazsın. Oyun kanallarında kesinlikle ve kesinlikle başlıklar her zaman özelden genele atılır. Bakın, anahtar kelime başta değil, başlığın sonunda olur. Mesela ben size örnek bir başlık atıyorum. Ben bir Dying Light videosu çektim ya. Tamam mı? Bakın öncelikle harfi büyüttüm. Gece parkurunda ecelleri parçaladım. Ünlem koydum. Araya bir ayraç koydum. Ve özel cümlemi bitirdim. Şimdi bu başlıktaki mantık nedir? Öncelikle insanlarda bir merak uyandırdım. Lan bu acaba ne yaptı da böyle bir başlık yazdı? Bir bakayım hele der, adam tıklar senin videona, değil mi? Bu arada oyunu bilmeyenler için ecel oyundaki en güçlü yaratıklardan birisi arkadaşlar. Şimdi bitti mi? Hayır. Artık anahtar kelimelerimi kullanabilirim. Ben ne oyunu oynuyorum? Dying Light. Dolayısıyla Dying Light, The Beast yazdım. Oyunun ismini yazdım şu an. Ardından oyunun Türkçe olduğunu belirttim.
Muhtemelen anahtar kelimelerde Türkçe terimi geçiyordur. Çünkü insanlar Dying Light The Beast araması yaparken yabancı kanalları izlemek istemez diye düşünüyorum. Bakın bakmadan konuşuyorum fakat hadi kısa bir bakalım. Sıkılmayın arkadaşlar. Kusursuz bir iş yapalım sizlerle birlikte. Hemen yazıyorum buraya Dying Light The Beast. Bakın Türkçe hemen aşağıda. Dolayısıyla başlığımda Türkçe anahtar kelimesini de geçirdim. Gizli moddan çıktım. Buraya artık bölümünüzü yazabilirsiniz. İlk defa oynuyorsan, bölüm 1'i çekiyorsan bölüm 1 diye de belirttin. Başlığım bitti. Hazır şu an. Özel kelime ile insanların dikkatini çektim. Oyunun ismini başlığımda geçirerek anahtar kelimelerden YouTube'a beni hangi videoların ana sayfasında önerebileceğini gösterdim. Ardından ikinci Türkçe anahtar kelimemle de benim yapmış olduğum videonun Türkçe bir içerik olduğunu izleyicilere gösterdim. Bitti. Şu an kusursuz bir başlık attım. Açıklamaya geldim. Şimdi elimden geldiğince ilk 2-3 satıra dikkat ediyorum. Bugün Dying Light The Beast oyununda, bakın anahtar kelimemi geçirdim burada, oyunun ismini yazdım. Tekrar başlığımda da oyunun ismi var. YouTube'a bunun ne videosu olduğunu bağıra bağıra söylüyorum şu anda. Gece parkurunda ecelleri paramparça ettik. İşte burada devamını istediğini yazabilirsin. Açıklamada yeter ki oyunun ismini ilk başlarda belirt. Buradan aşağıya iniyoruz. Şimdi küçük resmin kaliteli olması gerektiğini sizlere aktardım. Gelelim etikete. Evet arkadaşlar, şimdi birçok kanalın yapmış olduğu hatayı sizlere söyleyeyim. Şimdi biz Dying Light oyunu oynadık. Video çektik. Küçük resmim güzel, başlığım güzel, açıklamam tamam. Fakat adam etikete geliyor. Oyun, güncel oyunlar, işte 2025 en iyi PC oyunları, işte macera, korku vesaire vesaire. Etiket atmayı adam bilmiyor. Arkadaşım, senin insanları farklı videolara, farklı alanlara yönlendirmemen gerekiyor. İzleyiciler senin videonu Dying Light yazarak bulmalı. Sen konunla alakalı etiket kullanmalısın. Sen Dying Light oyununu oynadıysan, bununla ilgili bir video çektiysen sadece etiketlerinde bu oyunla alakalı etiketler atmalısın. Dolayısıyla etikete geldiğinde öncelikle oyunun adını yazarsın. Ardından oyunun tam adını yazabilirsin. İnsanlar nasıl aratacaksa buna göre hareket ediyorum bakın. Hiç anahtar kelime bakmıyorum bile. Az buçuk kafamda tahmin edebiliyorum zaten insanların bu oyunu nasıl YouTube'da aratacağını. Şimdi şunu diyecek olabilirsin. Abi sen videonun başında YouTube arama servislerinden değil, öneri servislerinden oyun kanallarının tuttuğunu söyledin. Evet öyle. İnsanlar aramadan başka kanalları izler. O kanallardan sonra senin videon önerildiğinde sen izleyici çekersin. Yani ne demek istiyoruz? Biz burada aslında YouTube'a videomuzun neyle alakalı olduğunu gösteriyoruz. Ki bizi doğru kitlelere yöneltebilsin. Dolayısıyla YouTube'a elimizden geldiğince bağıra bağıra bu oyunla alakalı içerik ürettiğimizi gösteriyoruz. Şimdi Dying Light'ta biz Türkçe yazdım vesaire vesaire. Buraya işte oyunla ilgili YouTube aramalarda hangi aramalar yapılıyorsa konunuzla alakalı, bakın konunuz dışında yapılan aramalardan bahsetmiyorum. Örnek veriyorum, adam buraya Dying Light, işte buraya diyorum YouTube'a Dying Light Easter Egg diye bir arama yapmıştır. Bu hazinelerle ilgili bir arama arkadaşlar. Dolayısıyla bunu etiket olarak burada kullanmaman lazım. İnsanları yanlış yönlendirmemen lazım. Adam YouTube'da Easter Egg yazar, senin kanalını bulur. Tıklar, izler, bakar ki sen oyun içeriğinde bir hazine falan göstermiyorsun. Hemen videonun ilk dakikalarında senin videondan çıkar. Bu da senin izlenme süresi metriklerini bozar. YouTube öneri servisin azalır. Bu adımda sizlere videoları nasıl yüklemeniz gerektiğini elimden geldiğince detaylı bir şekilde aktardım. Çünkü en önemli konulardan birisi buydu arkadaşlar. Hani biz dedik ya YouTube'da oyun kanalları öneri servisiyle gelişir diye. Bunun sebebi rekabetin çok çok yüksek olması arkadaşlar. Zaten YouTube arama motorunda bu sebepten dolayı çıkmıyorsunuz. Çünkü çok fazla içerik üreten, oyun içeriği üreten kanallar var. Dolayısıyla peki benim bu YouTube arama motorunda çıkmamın bir ihtimali yok mu, bir yöntemi yok mu diye soracak olursanız var. Evet. Aslında bu yöntem ile çok hızlı kanalınızı büyütebilirsiniz. Öncelikle eğer online bir oyunda içerik üretiyorsanız, örnek veriyorum Counter Strike olur ya da League of Legends olur. Bu tarz oyunlarda içerik üretiyorsanız çok yüksek liglerde bir oyuncu olmanız lazım. Yani bir farkınızın olması lazım. Öncelikle şunu kendine bir söylemen lazım ya. İnsanlar beni neden izlesin ki? Benim ne özelliğim var? Farkım ne? Çünkü emin olun izleyiciler bunu her zaman kendine söylüyor arkadaşlar. Adam belki akşama kadar ders çalışıyor. Günde 1 saat 2 saat YouTube'a giriyor bir şeyler izlemek için. Yani onu da kalkıp senin kanalına vermesi için senin ekstra bir özelliğinin olması lazım. Sen işte ben bir oyun kanalı açayım, oyun oynayayım, bir yandan video atarım ya YouTube'a kafasında bu işe başlarsan bu işi yapamazsın. Şimdi neden böyle bir kanalın içindeyiz? Çünkü bu kanal üzerinden size bir örnek vermek istiyorum. Bu arkadaşımız Türkiye'de yapılmayan bir konsept üzerinde oyun videoları yüklüyor. Nedir bu konsept? PlayStation ve Steam oyunlarını %100 başarılı bir şekilde bitiriyor. Başarılması gereken bütün zorluk aşamalarını başarıyor ve bunları izleyicilerle paylaşıyor. Mesela bu bir konsepttir arkadaşlar.
Bu kişiyi diğer oyun kanallarından ayıran bir özelliktir. Dolayısıyla sizin de bir konseptinizin olması lazım. Eğer kanalım büyüsün istiyorsanız, ben hızlı bir şekilde bir yerlere gelmek istiyorum diyorsanız, siz de kendinize bir konsept belirlemelisiniz. Şimdi arkadaşlar, eğer senin videoların göz atma özelliklerinden izlenme çekiyorsa, patlatacak olan şey, izletecek olan şey ortalama görüntülenme süresidir. Buradan etkileşime geliyoruz ve buradaki ortalama görüntülenme süresi metriklerini sürekli takip ediyoruz. Örnek veriyorum, sen 20 dakikalık bir oyun videosu attın. Benim şu an çekmiş olduğum video gibi. Bunun 5 dakikasını ortalama insanlara izletmeyi başarabilirsen öneri servisi o kadar çok tetiklenecektir. Bir diğer bilgi ise aşağıda videonun ilk 30 saniye verisi. Şurada görmüş olduğunuz yüzdeyi ne kadar yüksek tutarsanız, yani videonuzun ilk 30 saniyesinde insanların ne kadar çok kaçmamasını sağlarsanız öneri servisi o kadar çok tetiklenir. O kadar videolarınız daha çok kitleye önerilir. Peki ben bu konuda ne yapabilirim? Ben bir oyun kanalıyım diyorsanız, yapmış olduğunuz videonun ilk 30 saniyesinde bol bol edit kullanın arkadaşlar. Bakın, edite açık bir daldasınız zaten. Kesinlikle ve kesinlikle edit programlarına hakim olman gerekiyor. İnsanları belli başlı şeylerle etkilemen gerekiyor. Ne yapabilirsin mesela? Çekmiş olduğun videoda özel bir an vardır. İşte çok güzel oynadığın bir sahne vardır. Onu tutarsın, ilk 30 saniyesini kırparsın. Videonun en başına alırsın. Aralara bol bol editler eklersin. İşte ses efektleri eklersin. Emin ol, izleyici bundan hoşlanacak. İlk 30 saniye senin videondan çıkmayacak. Dolayısıyla buradaki verilerin yüksek çıkacak. Yüksek çıktığı zaman da videon birçok insana önerilecek. Bu da altın bilgidir. Cebinize koyun arkadaşlar. Sonra dua etmeye kanalıma gelirsiniz. Şimdi bir diğer konu, videolarda etkileşim çok önemli. Videonuzun belirli yerlerinde insanlardan yorum yapmasını isteyin. İnsanları yoruma yöneltecek bir şeyler yapın videonuzda. Örnek veriyorum, açık dünya bir oyun oynuyorsundur. Hani insanlara deyin ki videonun içinde, hani bir sonraki videoda neler yapalım? Yorumlarda belirtin. Şöyle böyle. Ya bu tarz taktikleri uygulayabilirsiniz. İşte videonun ortalarında, videonun sonlarına doğru belli başlı yerlerde 2 kere 3 kere like kesinlikle isteyin arkadaşlar. Beğeni çok önemli. Videolarınızın etkileşiminin yüksek olması gerekiyor. Ve etkileşim ne kadar yüksek olursa öneri servisi o kadar tetikleniyor. Dolayısıyla bizim oklarımız, silahlarımız her zaman YouTube öneri servisinden yana. Bu analitik verileri en iyi derecede tutmak için elimizden geleni yapıyoruz. Bunun için de etkileşim şart. Ama az önce demiştik ya, videonun ilk 30 saniyesi çok önemli. Bu 30 saniyede insanları etkilemeniz gerekiyor. Bağlamanız gerekiyor. Videoyu izletmeniz gerekiyor. Sakın ve sakın videonun başlarında like ve yorum istemek gibi bir hata yapmayın arkadaşlar. Bırakın videonun akışında ortalara doğru. Aynı zamanda videonun sonunda zaten isteyeceksin bunu izleyicinden. Ama kalkıp da videonun başında bunu istemiyorsunuz. Bir diğer vereceğim örnek ise, artık 2025 yılındayız. Intro kalktı. Intro kullanmıyorsun kardeşim. Videoya girdiğin an editinle giriyorsun, anladın mı? Hani yok arkada benim kanal logom çıksın, İşte arkada bir şeyler dönsün, dolaşsın, böyle müzik çalsın falan. Bu tarz triplere girme. İlk 30 saniye kuralına uyuyorsun. Bir diğer konumuz oynatma listesi kullanımı. Şimdi başarılı bir kanaldan örnek vereceğim. Şöyle bir girdik. Görmüş olduğunuz gibi bol bol oynatma listesi mevcut. Her oyun kategorize edilmiş şekilde oynatma listelerine ayrılmış. Oyun kanalları oynatma listesinden yüksek sayıda izleyici çeker arkadaşlar. Bir oyun çekiyorsanız kesinlikle ve kesinlikle oynatma listeniz olmalı. Oynatma listenizde de anahtar kelimeler geçirmelisiniz. Bunun sebebi, hani dedik ya, oyun kanalları öneri servisiyle çalışıyor. Hani YouTube bizim videolarımızı öneriyor. Dolayısıyla sen bir oynatma listesi oluşturduğun zaman, eğer kişi YouTube'da senin oynatma listene tıklarsa, sağ tarafa bakın, göz atma özellikleri, yani diğer rakip kanalların videoları yerine burada senin videoların çıkmaya devam eder. İzleyici senin kanalından ayrılmadan sürekli senin kanalını izlemeye devam eder. Sen kanalına gelen bir tane müşteriyi 10 tane müşteri haline getirebilirsin. Müşteri de biraz garip bir örnek oldu ama yanlış anlaşılma olmasın. Yani adam bir video izlemeye gelmişken senin 10 tane videonu izleyebilir burada. Oynatma listeleri kesinlikle ve kesinlikle oluşturuyorsun. Diğer konuya gelelim. Sen şimdi oyun kanalısın. Türlü türlü oyun çekiyorsun. İşte Dying Light olur, Resident Evil olur. Ne bileyim, yeni çıkan oyunlardan Metal Gear Solid olur. Ghost of bilmem ne vardı. Bir tane samuray oyunu vardı. Her neyse ne. Kanalında 7-8 çeşit oyun çektin diyelim ki. Bunun bir tanesi illaki daha fazla izlenmiştir ya. Anladın mı? Hani diğer çekmiş olduğum videolara göre 3-5 kat daha fazla izlenme çekmiştir bu. Ne yapıyorsun? Aklını kullanacaksın. Eğer o oyun daha fazla izlendiyse ve o oyun sana daha çok abone getirdiyse, ne bileyim, daha çok etkileşim, yorum, like getirdiyse, ne yapıyorsun? O oyunun üzerine biraz daha yöneliyorsun. Örnek veriyorum, o birinci oyundur. O oyunun diğer serilerini de oynuyorsun.
Belli ki izleyicilerin o videoları daha çok beğenmiş. Dolayısıyla uzun lafın kısası ne demek istiyoruz? Eğer sen keyfine göre hareket etmeyeceksin, izleyicin neyden hoşlanıyorsa ona göre videolar üreteceksin. Bakın burası matematiksel düşünenlerin kazandığı platform. İnsanlar neyden hoşlanıyorsa onu yapacaksın. Kısa bir inceleme yapacağım. Fakat videoda anlattıklarımla tamamen uyuştuğunu anlayacaksınız. Öncelikle Easter Gamers TV. Bu arada Mete abiyi de videomda bayağı bir geçirmiş oldum. Şimdi bu abimiz yaklaşık 10-15 yıldır, uzun zamandır, yıllardır oyun içerikleri üreten bir abimiz. Ben de kendisini 7-8 yıldır izlerim, severek izlerim, takip ederim. Gelin bakalım ya, bu adam video atarken nasıl atıyor? Hani bu işi nasıl yapıyor, tamam mı? Örnek veriyorum. Son attığı videolardan birine tıkladım. Ne demiştik? Başlık atarken en başta dikkat çekin, ardından oyunun ne olduğunu yazarak anahtar kelimeler kullanın. Bakın arkadaşlar, aklın yolu birdir. Yani şu 1,5 milyon abonesi olan adam bile başlık yazarken dikkat ediyor. Neler yapması gerektiğini biliyor. Bak, Shift'e katana ustası. Ne bileyim, yeni çıkan oyunlardan Metal Gear Solid olur. Ghost of bilmem ne vardı. Bir tane samuray oyunu vardı. Her neyse ne. Ardından oyunun ismi Ghost of Yotei Türkçe bölüm 2. Aşağı indik ya. Açıklamaya geliyorum, tamam mı? Bak şimdi, tam olarak benim anlattığım. Ben Mete Özbey. Türkçe olarak çıkış yapacak olan Ghost of Yotei isimli PlayStation özel oyunu. Bakın, PlayStation anahtar kelimesi var. Oyunun anahtar kelimesi var. Oyunun Türkçe bir içerik olduğunu belirten bir anahtar kelime var. Ardından devamında özel karakterlerle kısa bir şekilde açıklamayı bitiriyor. Tam olarak başlık ve açıklama benim videomun içerisinde anlatmış olduğum gibi. Şimdi gelin YouTube'a tekrar geldim. En baştan Easter Gamers TV diye bir aratma yapıyorum. Bir de Mete abinin gelin etiketlerine bakalım ya. Etiket kullanımında ne yapmış, tamam mı? Bakıyorum, örnek veriyorum, Silent Hill F oyununun videosunu çekmiş. Bakın, hepsinde Silent Hill yazıyor. Hani dedik ya, etiketlerde genel terimler kullanmayın. Oynamış olduğunuz oyunla alakalı etiket atın demiştim ya. Buyurun, aklın yolu 1 arkadaşlar. Aşağıya indim. Ghost of Yotei. Az önce baktığımız oyun. Okunuşunu doğru mu söylüyorum anlamadım biraz. Ghost of bilmem ne vardı. Bir tane samuray oyunu var. Hata yapmış olabilirim. Görmüş olduğunuz gibi etiketler full oyunla ilgili. Oyunun ismi geçen etiketler. Dying Light'a geldik. Hepsi Dying Light'la alakalı etiket. Gibi daha fazla da göstermeme gerek yok. Yani arkadaşlar, kendinize büyük kanalları örnek alın. Bakın, evet arkadaşlar, burada da videomuzun sonuna geldik. Eğer birazcık olsun sana faydası olduysa like atıp yorumlarda görüşlerini belirtebilirsin. Ben medya eğitim kanalı olarak YouTube'da YouTube SEO nasıl yapılır, kanal nasıl büyütülür, izlenmeler nasıl arttırılır gibi analitik veriler üzerinden videolar üreten bir kanalım. Dolayısıyla bu tarz içeriklerden haberdar olmak ve bana destek olabilmek adına kanalımıza abone olabilirsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.